Let's say สวัสดีค่ะ and good morning. Let's greet our guest speaker today. Okay, are you ready? Let's. เด็กๆพนมมือค่ะทุกคนพนมมือนะคะสวัสดีค่ะวิทยากรของเรา Okay, นะคะ put your hands together. 1 1, 2, 2 3. สวัสดีค่ะ Okay, today our guest speaker will give us more information about the types of the material used in building an airplane. And he is a former procurement agent of Boeing Company in America. ค่ะวิทยากรของเราวันนี้นะคะท่านเคยทำงานอยู่ที่บริษัทเครื่องบินโบวิงนะคะของอเมริกาค่ะวันนี้คุณครูอ้อมและเด็กๆกลุ่ม L10 ขอยินดีต้อนรับท่านวิทยากรของเราค่ะดูวิทยากรของเราไหนดูคนวิทย์ไหน Okay. สวัสดีครับ Good morning. Good morning, everyone. My name is Michael. Okay. And I work at the Boeing Company for almost 9 years. Today, I would like to share with you. I would like to share with you about airplanes. I know that you learned about airplane for this project. So you have many questions. So I will try to answer all of your questions. Okay. Are you ready? Thumbs up if you're ready. Thumbs up, everyone. Are you ready? Yes? Good job. Welcome to Airplane Project. I know you have many questions, so I will answer your questions today. Okay, my name is Michael again. Okay, let's go. So today I would like to talk about 787 Dreamliner. Okay, why do I want to talk about 787 Dreamliner? Because it's a new airplane that uses high technology, okay? So that you can understand more about the airplane. This airplane has been in service, okay? It has been flying for about, I think, 10 years, okay? So 10 years is quite a long time for many of you, but it's actually quite new, okay? And did you know that ANA is the first customer to fly 787 airplane? Where is ANA from? It's from Japan. Very good. ANA is All Nippon Airlines, okay? And it's a Japanese airline. And it's the first customer that flies 787 Dreamliner, okay? It's a Boeing airplane. Are you ready to get started? Okay. You can see there are 4 different points on this map. Okay, we will move from one point to another after I answer each question. Okay, so we'll start here. Okay, I know you have a question about materials that are used on building an airplane. And I would like to talk about the new technology, okay? In the past, okay, many years ago, we used aluminum and steel to build airplanes, okay? But today, we are using more composites, okay, or carbon fiber reinforced plastic. In another word, we use plastic to build airplanes. Okay, the majority, okay, if you can see the blue color
That's composites or plastic. Very interesting that we can actually use plastic to build airplanes today. And it's a plastic that is very, very hard, very durable, okay? Meaning it doesn't break easily, okay? We also use aluminum, titanium, steel on other parts of the airplane too, okay? The red part, okay, you don't see a lot of the red part on the airplane, okay, but it's aluminum, okay? Titanium is the gray part. Not sure where I can find gray part here, okay, but not a lot, okay? Today we use composites, okay, or plastic. Do you know why we use plastic? Because the weight is a lot lighter, okay? It's not heavy. It's not heavy. That means we use less gas to fly an airplane today, okay? But it's a very strong plastic, okay? It's a strong plastic. That's the new technology that I wanted to share. Many people doesn't know that we use plastic to build airplanes, but today we do, okay? And we use a lot less metal, like steel, titanium, aluminum, okay? But we still use them on some parts of the airplane, okay? So you can tell people that, do you know that airplanes are built by using plastic? And that's a true statement, okay? That is the true statement. But we still use other parts, other metal, aluminum, titanium, and steel, okay? All right, now you understand that what materials we use. Let's move on to the next question. เดี๋ยวขออนุญาตพูดภาษาไทยนิดหน่อยก็โอเคเนาะ เด็กๆเข้าใจไหมครับเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวกลับไปที่สไลด์เมื่อกี้นี้ก่อนเนาะเราใช้ถ้าน้องๆเห็นเครื่องบินวันนี้เนาะจะมีการใช้ composite นะครับหรือว่าเป็นพลาสติกในการเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับที่มีความแข็งแรงมากแล้วก็มีความทนทานมากในการสร้างเครื่องบินนะครับแต่ว่าโลหะชนิดอื่นนะครับอลูมิเนียมไทเทเนียมแล้วก็เหล็กเนี่ยก็ยังใช้ในการสร้างเครื่องบินอยู่นะเหตุผลที่มีการนำพลาสติกหรือคอมโพสิตมาใช้ก็เพราะว่ามันมีความทนทานที่สูงไม่แพ้โลหะชนิดอื่นแล้วก็มันมีน้ำหนักที่เบากว่าเยอะพอมีน้ำหนักเบากว่าเยอะเราก็ประหยัดเชื้อเพลิงหรือน้ำมันในการที่จะบินเครื่องบินนะครับซึ่งน้ำมันถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงอันดับต้นๆเลยนะครับในการที่จะบินเครื่องบิน1 ลำนะครับ Okay, are you ready for the next? For the next slide, let's go. I know you have a lot of questions about, are there wheels on an airplane? And I have to say, yes, there are wheels, okay? The wheels are almost, if you can see the shape, it's almost like a wheel on a car, okay? But why do we have wheels on an airplane? Do you know? We use wheels, or sometimes we call them landing gear, okay? This whole section is called landing gear. It is used for taking off, okay? When the airplanes are ready to fly, it has to run on the airplane tarmac, okay? Or on the runway first to get to the speed that it actually can fly, okay? Another reason we have the wheels is for landing. When you want to land an airplane, you have to land on the ground, okay? And then the wheels will help reduce the speed of an airplane before it comes to a full stop. Okay, so that's why we have wheels
or if you want to call it landing gear on airplanes. That's the reason why. Now, what shape is that? What shapes are the wheels of an airplane? It looks like a circle, right? Just like the tires of the wheels of a car. Okay, but it has a depth. Okay, so technically, the shape of the wheel of an airplane is a cylinder. Okay, it's a cylinder. So it's almost the same wheel as you use on the car, okay? But it's probably stronger because the weight of an airplane is very heavy compared to a car. เด็กๆเห็นไหมครับว่าล้อเครื่องบินก็มีล้อเหมือนรถยนต์นะครับแล้วรูปทรงของล้อที่อยู่บนเครื่องบินก็เหมือนกับล้อที่เราใช้ในรถยนต์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นรูปทรงกระบอกอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากมันมีความหนาด้วยนะครับแต่ถ้าเราดูจากภาพด้านหน้าก็จะเป็นทรงกลมนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีความหนาเล็กน้อยมันก็จะเป็นรูปทรงกระบอกอย่างนี้นี่เองนะครับเหตุผลที่เรามีล้อสำหรับเครื่องบินก็เพราะว่าตอนที่เครื่องบินจะเริ่มบินขึ้นนะครับมันก็ต้องวิ่งให้ถึงความเร็วในระยะหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เครื่องบินจะบินขึ้นได้นะครับแล้วก็ใช้ตอนที่เราลงเนาะตอนที่เครื่องบินกำลังจะจอดใช่ไหมครับเราต้องลงมาอยู่ที่พื้นดินก่อนเพราะฉะนั้นเครื่องบินเนื่องจากว่าเวลาบินเนี่ยมีความเร็วที่สูงมากเพราะฉะนั้นตอนลงมาถึงพื้นดินแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาหรือระยะทางในการที่จะทำให้เครื่องบินหยุดได้ก็จะต้องมีล้อในการที่จะเป็นการลดแรงเสียดทานของเครื่องบินกับพื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นล้อก็คือเหตุผลที่เราใช้ในการบินขึ้นแล้วก็การลงจอดเครื่องบินนะครับไม่งั้นปกติเวลาที่อยู่บนท้องฟ้าล้อก็จะไม่ได้ใช้ก็จะถูกเก็บเข้าไปนะครับโอเคเก่งมากเลยนะครับเด็กๆยังตั้งใจฟังกันอยู่เนาะโอเค Let's move to the next spot. We're almost finished. Okay, we're about halfway now. ก็น้องโปรจำก็เป็นอันนี้อยู่ไม่ต้องไปดูข้างบน Okay, building an airplane. There's a question that you ask, how long does it take to build an airplane? Okay, it depends. A small airplanes can take about 9 to 10 days to finish an airplane. Okay, the bigger airplane, okay, like 787 or 747 or Airbus 350, Airbus 380 takes longer. Okay, it could take up to 1 month, 30 days to finish assembling an airplane. Okay, I have a short video for you. Okay, it's about 1 minute. So let's take a look. This is the most productive aeroplane factory in the world. Boeing's Renton plant outside Seattle builds the 737 in all its configurations for customers globally. To build 42 planes a month, you need a pretty sophisticated, pretty huge production line. It takes 9 days for a plane to do this loop and be assembled. Let's break that down. Boeing's built more than 9,000 737s since launching the single-aisle jet in the mid-1960s. And each one started life something like this, a hollow fuselage built in Wichita, Kansas, and hauled by train to Renton. Once that shell enters the factory, days 1 through 3 are really all about the internals. It's like building a house. First, engineers install the plumbing and electrics and the insulation. On the 4th day, the tube becomes a plane. The wings go on, along with the vertical fin or tail. Workers align them with laser guidance. This is when they fit the landing gear too. Day 5 is for the horizontal stabilizer install and the start of functional tests. Engineers are putting wiring in now for flight control and finishing the internal floorboards.
They start building the interiors up, the galleys and the bathrooms. Then, on day 6, the plane comes alive. That flashing red light means there's power to the airplane. Large-scale tests are now possible. Like, does the landing gear retract properly? It had better. The next time it's folded away will be when this plane takes off for the first time. Day 7, and the plane's weight is set on its own wheels, and the engines are fixed to the wings along with their own network of wires, cables and tubes. All through the build, systems are checked and rechecked, and day 8 is a critical test of the flight control surfaces, the flaps, and the flight deck itself, the cockpit. All these parts have been checked in isolation. Now it's crucial they work together. The plane is nearing the end of the moving production line. On day 9, the customer gets to do a walkthrough inspection before it's towed out of the factory. Born, in a way, into the big wide world. The next stop is Renton Field for ground tests of the engines and other systems. And then, first flight. So you can see, like down there, there's a person there with a what looks like a pile of trash. But if you look closely, it's just that they're going through mobile phones and stripping out parts from them. สำหรับเครื่องบิน 737 นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินลำเล็กของ Boeing นะครับจะใช้เวลาในการที่จะประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันในประมาณ 9 วันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินลำใหญ่เช่น 787 747 หรือว่า Airbus 350 380 ก็จะใช้เวลา 30 วันหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับก็ตอบคำถามที่เด็กๆมีเนาะว่าใช้เวลานานขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องบินนะครับตั้งแต่ 9 วันหรือประมาณเกินสัปดาห์นิดๆไปจนถึงประมาณ 1 เดือนเลยนะครับ Okay, we're almost finished. And the last question that you had for me was that can we buy spare parts ourselves? How do we fix an airplane? Okay, this chart is a little bit busy, okay, I know. But I wanted to show you that many parts of Boeing airplanes, especially the 787, are built all around the world, okay? If you see, who builds each part of the 787? We have companies in the United States, company in Canada. Okay, we have Boeing Australia. We also have many big, large companies in Japan, okay, Korea, and many companies in Europe as well. Okay, you can look at Japan. Japan makes mostly the larger parts or the large parts of the airplanes. For example, Mitsubishi Heavy Industries makes the wing. Okay, they make the wing of the 787. Fuji Heavy Industries, they make the aft part. Okay, which is where is it? The forward part here, section 43. Okay, made in Nagoya, Japan. Okay, and Kawasaki also makes parts of many parts of the airplane as well. So this 787, a lot of the parts are built in Japan, okay, and also in other countries in the United States and Europe as well. So when they finish building each section, they send it to the United States, okay, they send it to Seattle. And then Boeing has a factory in Seattle that puts all the parts together. Okay, like you see, like in the video, which we will be sending it to you. Okay, so the big sections are built all around the world, including the small sections as well. Okay, so I just wanted to share that with you. เด็กๆเห็นไหมครับเครื่องบิน787ลำเนี้ยนะซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นเครื่องบินลำใหม่ของบริษัท Boeing นะครับผลิตเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาเด็กๆจะเห็นได้ว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยถูกสร้างขึ้นรอบโลกเลยนะครับมีทั้งในอเมริกาในแคนาดาออสเตรเลียแล้วก็หลายๆส่วนของเครื่องบินลำนี้ก็ถูกผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับที่เมืองนาโกย่าน่าจะเป็นหลักนะครับเมืองนาโกย่าเป็น
สถานที่เป็นเมืองที่มีโรงงานของบริษัทมิตซูบิชิอยู่นะครับก็จะผลิตส่วนปีกของเครื่องบินลำนี้นะครับรวมถึงประเทศเกาหลีแล้วก็หลายๆประเทศในทวีปยุโรปเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตรงไหนเนาะถ้าเป็น for the big sections if you need to fix it usually you have a technician okay to fix the big part but if it for the small parts or like spare parts you can just buy it now who do you buy it from okay if you need something to be replaced or to be fixed you can buy it from the manufacturer okay the manufacturer is the company that builds the airplane like Boeing or Airbus okay if you buy a plane from Boeing and you need something to be fixed or you need to buy spare parts you can buy it from Boeing qualified suppliers these are the people or the suppliers company that makes these parts okay you can buy it from them as well because they build the parts for Boeing if you need something to be fixed you just go buy it from that company qualified distributor okay distributor is the person or the company that stocks the parts for you okay you can buy it from them or sometimes in an emergency you don't have a lot of time to go buy it from the manufacturer from the supplier or from the distributors you can buy it from airlines okay for example 787 are used by many airlines around the world if you are a Japanese airplane flying landing in Bangkok for example or in Thailand maybe you can buy it from Thai Airways okay because they fly the same airplane so these are the manufacturers or the companies that you can buy spare parts you cannot just go buy it from the from anywhere okay you have to buy it from a qualified you have to buy qualified parts okay which is the parts that are actually used on the airplane and it has been inspected okay that they are good partsและสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับที่เด็กๆมีก็คือถ้าเครื่องบินถ้ามีส่วนประกอบที่ต้องได้รับการซ่อมหรือต้องได้รับการเปลี่ยนเด็กๆสามารถไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับหรือว่าชิ้นส่วนที่ไหนได้บ้างนะก็ไปซื้อกับคนที่ผลิตเครื่องบินเลยนะครับเช่นบริษัท Boeing หรือบริษัท Airbus นะครับหรือบริษัทที่ผลิตส่วนประกอบเหล่านี้นะครับก็ต้องไปซื้อโดยตรงหรือตัวแทนจำหน่าย distributor ก็คือบริษัทที่ไปซื้อชิ้นส่วนเหล่านี้เนาะแล้วก็เอามาเก็บไว้เวลาที่เราต้องการที่จะใช้เราก็สามารถที่จะไปซื้อกับเขาได้นะครับและสุดท้ายก็คือเราก็สามารถที่จะซื้อกับสายการบินต่างๆก็ได้ที่ใช้เครื่องบินรุ่นเดียวกับที่เราใช้อยู่นะครับก็อันไหนสะดวกที่สุดนะเพราะว่าเครื่องบินก็ถือว่าต้องทำเวลาเนาะเวลาของเสียหายปุ๊บเราก็ต้องรีบไปซื้อเพื่อที่จะมาเปลี่ยนส่วนประกอบเพื่อที่จะพร้อมในการที่จะบินต่อไปเนาะก็เก่งมากเลยนะครับเด็กๆเนื้อหาอาจจะยากนิดนึงเนาะ maybe a little bit heavy on the materials but I know you are actually focusing so now it's your turn do you have any questions that you want to ask me เด็กๆคะเด็กๆคนไหนมีคำถามหรือเปล่าเอ่ยRio okay you can open your mute you unmute okay Rio what is it How there was the airplane Rio もう一回言ってくれる How there was the airplane How the airline order by the airplane? How do you wash the airplane? How there was the airplane How to wash the airplane? About the
Washing the airplane. Like washing a car. How do they wash airplanes? Is that right? How to make it clean? Yeah. Yeah. Okay, very good. I don't think you need to wash airplanes, but I'm not sure. That's a good question, but I don't think you need to wash airplanes. If you want to wash it, I think you can just use a big hose, like at the fire hydrant. Okay, a big hose to wash it. But usually, like a car, if it's not washed, you can still drive it. Good job. มีคำถามอีกไหมคะ Who else? ยกมือได้เลยค่ะ Raise your hand. ใครมีคำถามอีก Tanwa? ธันวาเหรอครับ Tanwa. Okay, I think Tanwa have questions. Okay, Tanwa, what is it? หลานที่ไม่รู้คุณครู ถามสิครับหนูอยากถามอะไรเมื่อกี้ เครื่องบินดำน้ำครับเครื่องบินดำน้ำได้ไหมครับ คุณครู เครื่องบินดำน้ำได้ไหม ส่วนใหญ่ดำไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่น่าจะดำได้เลยนะครับ แต่ว่าก็มีเครื่องบินอีกประเภทหนึ่งที่สามารถที่จะจอดบนน้ำได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบินลำเล็กนะครับ ไม่สามารถดำน้ำได้ แต่ว่าสามารถที่จะจอดอยู่บนพื้นผิวน้ำได้ เก่งมากครับ มีคำถามอีกไหมลู Who ก else? Who else? Raise your hands. ใครมีคำถามอีกยกมือได้นะคะ Do you have any questions? Who else? Raise your hand if you have. มีไหมเอ่ย Kanta. Okay, Kanta. Okay, Kanta. How much does airplane weight? Oh, good question. Probably many tons. Okay, that means that it's very heavy. I don't have the exact answer, but I know it's a very heavy airplane. หนังแน่นมีคำถามใช่ไหมครับลูก Naknan, okay, Okay. Naknan have questions. เครื่องบินลำใหญ่จอดในน้ำได้ไหม ลำใหญ่ส่วนใหญ่จอดในน้ำไม่ได้ครับ เครื่องบินที่สามารถจอดในน้ำได้ส่วนใหญ่จะมีผู้โดยสารได้ประมาณ 5-10 คนนะครับ เพราะว่าลำใหญ่ถ้าจอดในน้ำก็น่าจะจมเนื่องจากว่าน้ำหนักของเครื่องบินค่อนข้างมาก Anything else? ใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย Eclair. Okay, Eclair. Let's give time to Eclair. Okay, Eclair, can you unmute your microphone, Eclair? You have any question? Okay, no more. สุดโปรดเหรอ Sudprod. Okay, let's give to Sudprod. You have any question? สุดโปรดมีคำถามไหมคะ How about Eclair have? สุดโปรด No. No. เชื่อ Okay. พี่โมมี question ครับพี่โมถามคำถามนี้ Primo have. พี่มุกครับ Okay, Primo, do you have any question, Primo? Don't have. Okay, how about Kondo? I think Kondo have. Okay, Kondo. What is it, Kondo? ฝนตกขับเครื่องบินยากไหม ฝนตกครับขับเครื่องบินได้ไหม เวลาฝนตกใช่ไหไหมครับ ใช่ค่ะ ได้ครับ ขับเครื่องบินยากไหม ขับยากไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝนเบาๆเนาะก็คงไม่มีผลในการขับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามีพายุก็คงมีผลบ้างนะครับ เช่นเดียวกับน่าจะใกล้เคียงกับการขับรถนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆก็จะขับลำบากนิดนึงครับแต่ถ้าฝนตกเบาๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ สามารถบินได้ปกติ โอเคค่ะ Okay, who else? Raise your hand.
Anyone? Primo. Okay, let's Primo go back to นะคะ Primo. Primo, okay. What is your question, Primo? Okay, what is it? ครับ ลำใหญ่นั่งได้กี่คนครับ โอ้ลำใหญ่นั่งได้เยอะเลยครับ ถ้าลำใหญ่มากๆ เช่น Airbus 380 นั่งได้ 700-800 คนเลยลูก 700-800 คนในหนึ่งลำนั่งได้เยอะมากครับ ถ้าเป็นลำเล็กๆหน่อยอย่างเช่น 737 ที่เมื่อกี้เราเห็นเนาะหรือก็จะได้ประมาณ 170-200 คนนะครับแล้วเครื่องบินที่อยู่ระหว่างลำเล็กลำใหญ่ก็ 300-400 คนได้นะครับแต่ถ้าเป็นลำเล็กมากเช่นเครื่องบินส่วนตัวก็จะได้ 7-8 คนนะครับลำเล็กสุดนะแต่ส่วนใหญ่ที่เด็กๆเคยนั่งหรือเด็กๆเคยเห็นที่สนามบินก็จะประมาณ 170-180 คนขึ้นไปนะครับ Okay, last question, Suprod. Okay, I think Suprod have question. Okay, last because we don't have enough time. Okay, Suprod, what is it? ฟ้าผ่านเครื่องบินได้ไหมครับ พูดใหม่พูดใหม่ ฟ้าผ่านเครื่องบินได้ไหมครับ ฟ้าผ่าเครื่องบินได้ไหมคะ ฟ้าผ่าก็เป็นคำถามนั้นที่ดีมากนะลูกผ่าได้แต่ว่าเครื่องบินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีสายล่อฟ้านะครับเพื่อที่เวลาฟ้าผ่าเนี่ยมันก็จะได้ไม่โดนตัวเครื่องบินนะเพราะว่าเวลาฟ้าผ่ามันก็จะมีผลกับเครื่องบินมันก็จะมีความอันตรายนะครับแต่ว่าเนื่องจากเครื่องบินบินสูงแล้วมันก็อาจจะใกล้กับฟ้าเนาะก็มีโอกาส